Sigarru ilegál lei la autoriza fa'an, maibé foin daudaun AIFAESA prende iha Taibesi. Negosiante sira lamenta hodi hato'o ba Prezidente Repúblika, tanba ne'e atu kontrola sei hein desizaun. Kestaun ne'e hato'o husi Inspetór Jerál AIFAESA Ernesto Monteiro ba STL kuarta ne'e iha Ministériu Finansas Aitarak Laran. Nia dehan sigarru ne'ebé kontrabandu ka bolu sigarru ilísitu ne'e lei la fó dalan ka la autoriza atu fa'an. Sigarru ne'ebé kontrabandu ami bolu dehan katak sigarru ilísitu. Ida-ne'e ne'e lei la fó para bele, la autoriza para bele fa'an iha saida. Ne'e maka parte ida ne'ebé ke loloos ne'e, loloos ne'e, na saida kontrola ba ida-ne'e, loloos ne'e iha kompeténsia ba iha Ministériu Saúde. Maibé dekretu-lei, la sala despaxu númeru 79/2016, husi Primeiru-Ministru nian fó kompeténsia ba AIFAESA bele hodi kontrola. Tuir nia hein desizaun atu AIFAESA kontrola nafatin ou entrega ba Ministériu Saúde, ou posivel sigarru sira-ne'e autoriza de'it, depois selu taxa ka oinsá ne'e depende ba desizaun polítika. Guilhermina Franco, STL News.